Aziz. On meil tarvis ühte kõrtsmikku, ei. Ühte kõrtsmikku. Kõrtsu naist on meil vaja ootis. See selles mängus on ootis naine. Siis istub see tooli peale. Ja siis on meil vaja ühte rändajat, näiteks. Kes teised on kõik teevad sõõri ja ümme. Ja rändaja läheb sellest ringist välja sinna, tema tuleb siis, kui tema kord on ringist välja. Ja siis on lugu nõnda, et see on küll, on Põlva kandist see lugu, selles mõttes ma seletan ära, seal võibolla ei saa esimes hooga põhja Eesti inimene kõigest aru, mis seal on, et siis on lugu nõnda. Et üks rändaja kõnnib, rändab ringi ja möödab reisimaad ja siis astub äkki kõrtsi sisse. Noh, nagu ikka rändaja astub kõrtsi. Ja siis näeb seal, et üks neiu istub seal sofa peal, kes on kõrtsmik, kõrtsmiku proua. Ja tema on suhkru viin käes, noh, mis võib olla parema puutumisel see vesi. Ja see on muidu lapsed ka seda mänginud, et selles mõttes, et siis on igasugune jook, mis parasegu on. Tavaliselt on pudelis, aga näed, siin on ühesõnaga tänane suhkru viin on käes ja siis rändaja palub, et kallaks tal ühe klaasi, kui ta on teada seal, palju see maksab. Ja siis ühe klaasi valib kellegi ringi seest. Tema jube nobedasti käima, et siis sa saad aru, kui nobedasti käima peab minema, kui me hakkame seda laulma ja mängima. Valib kõigepealt isa, siis annab isale, topsi väga palju ei maksa panna, siis jube kiiresti päraga jooma. Ja siis valib emale ja vennale ja õele ja siis kallimale ja siis ise endale. Ja siis lõpuks jääb kõrtsmikule raha võlgu, sest ta ei ole ka raha. Oled näinud, et on rändal raha. Ja siis laul saab otsa sellega, et see kõrtsi võldes vastandas rubla 20 kopikat, oh, see on refrään, ta saad kõik kaasa laulused, mis see tähendab, see on lihtsalt saksa keelest, asuu ilmselt sealt tulnud, et sõike põnev refrään võetud. Ja siis, kui saab teada, et lõpeb ära pärast seda võlgu jäämist, siis rändaja laseb varvast nii kiiresti kui ainult kannad annavad ja kõrtsmiku proua peab ta kätte saama. Aga siis see on nende inimeste, kes ringis käivad ümber ringi, see on täiesti nende inimeste enda asi, kas nad on kõrtsmiku poolel või on rändaja poolel, kelle südame tunnistus lubab nii või naa, et kas takistab seda rändajat, et kätte saadaks või siis ei takista. Teeme kokku, et siis tuhas välja või minna, siis on seal see saal ja siis see uks. Ja et mäng põnevam oleks, siis on siin see osa, et peab hirmsasti kaasa mängima. Seda, mis parasegu laulus toimub, seda peab tegema. Et kui sa oled ikka rändas, sa pead välja nägema nagu rändaja. Kui kõrtsmik on ikkagi karmi käega või siis väga helde käega. Kallaja, siis ta peab seda välja näitama, et on, et mida põnevama seda mängida, seda põnevama see mäng on. Aga ja nüüd rään on lihtsalt oh, saate sellest kohe aru, et see läheb. Ja siis rändaja tuleb siis, kui ta saab aru, et laulus on, et ma käve reisin kõndimas, selle asja uhke trahke, siis sa lähed sisse. Ja käitud nagu üks õige Eesti ma käisin preisis kõndimas, vale viivale raale rallalla, seal asin uhke trahte, viivale raale rallalla, seal käi jo iste tooli päev, vale viivale raale rallalla, täält supru viina klaas ol käe, vale riivale raavale rallalla, mis massab supru viina klaas, vale riivale raavale rallalla,
sigaats kümmet kohvikat, või vale raale rallalla, oh oi, soi, soi. Siis lubage ka mul üks klaas, vale riivale raale rallalla, oh oi, soi, soi. Ma võtta uuma eesäle, vale riivale raale rallalla, oh oi, soi, soi. Siis iga kord, kui on, sa ise võtta ainult siis, kui sinu kord laulmises tuleb sinu kord. Aga ega siin juba ongi raske. Annasin oma isale ära ja siis ma saan edasi. Jah. Meie oma isa ülesse. Oh, sa poja! Tupli poja! Ruttu meil siis. Ruttu tegelikult ei pea tegelikult jooma, sa võid näidata, et sa jood. Aga mängus on ikkagi lahe, siis kui jood. Oi, soi, soi! Ja kalla kõõga tõne taas, vale riivale raavale rallalla. Oh, oi, soi, soi! Ta võtta uuma imele, vale riivale raavale rallalla, oh oi, soi, soi. Ja kalla kõõga kolmas laad, vale riivale raavale rallalla, oh oi, soi, soi. Ta võtta uuma meelele, vale riivale raavale rallalla, oh oi, soi, soi. Ja kalla kõõdu neljas laad, vale riivale raavale rallalla, oh oi, soi, soi. Ta võtta uuma sõnsara, vale riivale raavale Muidu ei saa pidama, ei saa pidama.